Bilqis dan Isra lagi buat menara nih guys. Nah, hari ini Bilqis sama Isra lagi main ke playground ya. Mereka lagi lomba-lomba untuk membuat menara. Ayo kita lihat siapa nih yang bakal menaranya paling tinggi ya. Aduh, adik Isra sampai batuk-batuk gitu guys. Tuh coba lihat. Lihat, sepertinya Bilqis cepet banget. Oh, dia lagi ngumpulin yang warna kuning. Jadi menaranya warnanya kuning-kuning tuh, yellow, temen-temen. Kalau ada Isra cenderung dengan warna pink sama ungu. Aduh, jatuh deh. Ya, waduh. Wah, sekarang tuh lagi musim batuk ya teman-teman. Jadi kalian semua harus jaga kesehatan. Nih Bilqis sama Isra juga udah kena batuk nih.